Kanang dirgahayu, dirgahayu sirayu. Ong sang sara bang bang tat tat pusa guru namah ong isa menang namah mang namah ong namah yang namah swaha ong brahma ong wisnu maha ong siwa tatu meja tatu atma tatu atma tatu. Ong Sri Amuantu Ang Sukamuantu Purama. Jaya, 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 jaya. Namo sebakarnya, namo santi jagat ida, namo sebagai rimon kepada. Rahayu, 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 nah. Tepuk tangan sami-sami, matur suksma langit. Inggih, betul. Ngatur pamuspan duané masrana antuk kawangen. Uleng pikayunyané majeng Ida Hyang Ratu Pamayun Sakti utawi Ida Hyang Dewata Ista Dewata, miwah Ida Sang Hyang Siwa Guru. Inggih, durus kawitin. Kanang dirgahayu, dirgahayu sirayu. Inggih. Lantur pamuspan duané masrana antuk sekar, uleng pikayunyané majeng Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi lan Pecaru.